Gar aṭas n yimferǧen i d-irzan ar wannar n Tizi Wezzu, i d-tella temlilit s wazal-is i terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel akked inebgawen-is, tarbaɛt n Amal Arbiɛa, i d-ikecmen ar wannar s llebsa tazeggaɣt deg umkan n tzegzawt s nniya n lḥers d usiǧhed n wurar. Lameɛna timlilit ur d-yelli ara deg-s aṭas n tugnatin, imi tamezwarut tella-d di ddqiqa 33 s umyurar Miciban, lameɛna Fellaḥ yexdem lxedma-s. Akken daɣen di ddqiqa 40, Lamal Arbiɛa s tmenṭagt-is texdem lxedma igerrzen s ddabex n umyurar Ɛebbas i iɛeddan afeggag ufella, swayes truḥ tegnit. I ɣas ma tazwara n tegnatin tella-d i terbaɛt n l'RCA, ilmeẓyen n Ǧerǧer rran-d s yiwet n tmenṭagt i d-yewwin lfayda-s s yiswi n umyurar Ciban di ddqiqa 42. Lferḥ d ameqqran gar akk wid i d-irzan ar wannar. Deg uḥric wis sin, tarbaɛt n l'RCA tessaram aseɛdel, lameɛna d ayenni i iruḥen s tegnit n umyurar Bucuk akked Ḥerruc di ddqiqa 75. Akken daɣen i d-llant akk tegnatin i d-ilan membeɛd mebla lfayda ɣer taggara n temlilit i yessulin s yiwen yiswi ar ulac i lfayda terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel. قلت حتى اللاعبين أن اليوم لا بديل على الفوز. اليوم شبيبة القبائل لابد أن تعاود مع الفوز، والحمد لله يا ربي فزنا. كنا أكثر إرادة، كنا أكثر حضور، ولو كنا أكثر ثاني تسرع، ولكن عموما نظن أن بحثنا عن الفوز جبناه. بصح احنا ثاني كنا متمركزين ولعبنا كرة وراتينا des occasions. C'est vrai, le manque d'expérience تاعنا، le manque d'efficacité خلانا شوية نبردو la balle، نبردو les occasions. بصح انا نقول la JSK زعما ما يلقاش un arbitrage باش تفوق على فريق تاع الأربعاء. Mass Crif Lwazzani, yella ur s-iɛǧib-c, yeɛni, anefray Mass Ɛacuri, walakin beɛd nnaẓer di Lḥaǧ Yubi, nutla, yeɛni, f unefray-aya, ma nkizgur hamlilit. Aya yellan, tnad meftaḥ, awal aneggaru-nnes, tnad Imezyan n Leqbayel, s yiswi yellan yeṣḥa. Yeswi ulac lhedra fell-as, yeswi ṣṣeḥḥa n Ciban, timlilit-ines tamezwarut en tant que titulaire Ciban, amyurar i d-yusan si Craga, il a saisi sa chance-ines, yurar, yexdem timlilit telha, d acu i yeǧǧan belli Ɛezdin At Ǧudi, ad s-yefk cwiya n nnḍra i umyurar-agi Ciban. Ma neɣ timlilit tewɛer-as i terbaɛt n la JSK, xas terbaɛt n la JSK tura deg wannar-ines, zdat lɣaci-ines, walakin tufa ṣṣɛubat timeqqranin zdat terbaɛt-agi n Larebɛa, i yetturaren mliḥ, surtout berra wannar-is, daxel wannar-is. Nwala belli terbaɛt n Larebɛa texdem-asen aṭas n wuguren i tmeḥaddit n terbaɛt-agi n la JSK, s umyurar-agi, numéro, raqem 7, i d-fkan tiyita, tɛedda s ufeggag uɛessas Asla. Terbaɛt n la JSK zemreɣ ad d-nini timlilit-agi, qbel lexsara n terbaɛt n Lmuludya, bɣan ad rebḥen timlilit-agi, wala kan nwala belli dagi iswi i d-yusan s umyurar Ciban, yeǧǧa aucune chance. Yella weḥd-s, sans contrôle. Yella weḥd-s, yeǧǧa aucune chance, tewɛer-as mliḥ uɛessas Fellaḥ akken ad yeṭṭef iswi-agi. Dagi Bucuk, dagi yeqqar tagnit s wazal-is akken ad d-iɛdel agmuḍ, walakin tamḥaddit n terbaɛt n la JSK s umyurar-ines ameqqraḥan, amḥaddi ameqqraḥan i d-yuɣalen s udem yelhan, Belɛemri, ara yetturaren mliḥ di tmeḥaddit-agi terbaɛt n la JSK. Zemreɣ ad d-nini terbaɛt n Larebɛa, elle n'a pas démérité lexsara-agi, xaṭer turar mliḥ zdat terbaɛt n la JSK, terbaɛt tameqqrant deg wannar-is, tewɛer deg wannar-is, walakin terbaɛt n Larebɛa-agi, nezmer ad d-nini a Farid, d tarbaɛt ara ixedmen, tma igemmuḍen yelhan, ma lɛeb turar mliḥ, xas akken berra wannar-is, xedmen les occasions, sɛeddan aṭas n tugnatin zdat uɛessas Asla i yellan daɣen deg wass-is timlilit-agi. Ula terbaɛt n la JSK zemreɣ ad d-iniɣ, ilaq-as ad terbeḥ timlilit-agi, xaṭer texṣer ssmana iɛeddan terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Ilaq ad terbeḥ timlilit-agi, xas akken ulac la manière, walakin amek i k-yenna usneɣmay Ɛezdin At Ǧudi, nekkni nenna-ak ass-agi ilaq tlata tneqqiḍin. Tlata tneqqiḍin, wa yesɛa lḥeqq. Yeɛni, d way, lxaṭer deg timi n talɣuɣa, niɣ lbuṭult, ḥesben ineqqiḍin, ur ḥesben acrari, niɣ la façon de jeu. Ḥebsen-d, ṣṣeḥ, tḥesbeḍ tineqqiḍin, surtout leɛben d terbaɛt, mačči d tarbaɛt isehlen a Farid. Tarbaɛt n Larebɛa, akken i k-nniɣ, mačči d tarbaɛt isehlen. Tura aṭas n trebbuɛin as-ixedmen leḥsab i terbaɛt-agi n Larebɛa. Terbeḥ di Sṭif, mačči ḥaǧa ad terbeḥ di Sṭif, texdem aṭas igemmuḍen berra wannar-is, trebbeḥ daɣen di tmurt-is, truḥ ar Tizi Uzzu, xas mačči, c'est bon, yeɛni, Larebɛa mačči d lmufaja'a, xlaṣ. Mačči d lmufaja'a. Nniɣ-ak-d a Farid, acḥal ayagi, belli Larebɛa mačči d lmufaja'a. D tarbaɛt aṭas as-ixedmen leḥsab i terbaɛt-agi. Lḥaǧ Yubi, Mass Ɛacuri, neẓra deg ttṣawra yellan ɣer Ḥafiḍ Bellac, neẓra contestation, ruḥen imuraren jemla ɣer unefray Ɛacuri. Yeɛni nɛawed ad nẓer ttṣawer iden lmuxrij n Ḥafiḍ Bellac, metta yeqqar lqanun, Lḥaǧ. Oui, timi Farid ixdem-itt Ɛacuri d ṭṭamen n Buɣrara, yefka rebɛa tkarṭunin tiwraɣin, yiwet i Busi d amyurar n JSK, tlata i yimyuraren n Larebɛa. Yeɛni iswi, akken neẓra, iswi amezwaru, akken i s-qqaren s tefransist, il n'est entaché d'aucune irrégularité. Yeɛni c'est un but valable, ula ḥedd ad d-yini zzi-s. Iswi awḥid ɛla kulli ḥal. Iswi d awḥid, d winna yellan, yeɛni ula ḥedd yeskan neɣ kra, yeɛni d iswi iṣeḥḥa. Tura ma llant tikarṭunin tiwraɣin, yefka tlata i yimyuraren n Larebɛa, dont deux pour contestation de décision. Tura contestation de décision, akken neẓra, ruḥen, c'est une contestation globale. Yeɛni qwan, mačči yiwen, mačči sin, neɣ mačči tlata. Ad nɛawed ad nẓer ttṣawer, Ḥafiḍ. Wa, d iswi neẓra, d iswi n JSK, ṣaḥḥa. Ma la contestation de décision-nni, tura ad tt-nẓer, dinna usan-d ɣur-s globalement, c'est-à-dire une équipe de joueurs, c'est-à-dire un groupe de joueurs i d-iruḥen ɣer ɣur-s bac ad contestin la décision. D acu ara yexdem unefray, yeɛni ṭebqen lqanun. Anefray tura ma lliɣ yeẓra le premier instigateur, le premier arrivé i d-ileḥqen ɣer ɣur-s, icontesti. Ad s-ifk takarṭunt tawraɣt i netta. Ma la ur yeẓra ara, yesɛa akken, c'est le capitaine d'équipe qui doit recevoir le carton jaune. D ayini, c'est normal, ad asen-yeɛjeb lḥal, parce que ma ara s-ifk i unefray takarṭunt tawraɣt, le joueur-nni, le prochain match ur ileɛɛeb ara. Il a un match ferme. Donc, balak iɣaṭi lḥal fakkayi, walakin akken neẓra, yeɛni, la contestation de décision, neẓra tebɛen-d anefray almi d la touche, c'est que dayi, lazem ad iṭebbeq lqanun, lazem ad d-issufeɣ takarṭunt tawraɣt. D acu ara yexdem dinna? Lqanun yeqqar-d ma la, il y a une contestation de décision, soit par geste, soit par parole, lazem l'arbitre ad s-ifk takarṭunt tawraɣt i l'instigateur. Soit i l'instigateur, ma la iɛqel-it, yeẓra-t, sinon i le capitaine d'équipe, ma la usan-d c'est une contestation globale, en groupe. D wa, yeɛni, yuc-asen sent n tkarṭunin tiwraɣin, ag llan ad ǧǧent imurar-ina, ur tirnec dagi. Ur terbaɛt n CSC, di Braknis, mani d-iteddun. Lmuhim, yeɛni lqanun, lqanun waḍeḥ, da yeṭbeq lqanun. Tura ayen neẓra, ana deg laqaṭat, c'est-à-dire timita ur tt-neẓra ara merra. Mbeɛd ad nɛawed, ad nɛawed neẓra akken tura, yeɛni, les actions-ini, yeɛni, inefray iṣeḥḥa. Lḥaǧ. Farid, iɣaḍ-iten lḥal, lxaṭer ur tiraren s ma tadigur. Ur ara, xaṭer mačči d imyuraren i isehlen. Aɛessas Fellaḥ, akked daɣen Mḥaddi Ccerfawi, yetturaren ayt mi t-id-iteddu. Zik lqanun yeqqar-d une contestation de décision, ula ḥedd is un match d'office, un match ferme. Ma tura takarṭunt tawraɣt pour contestation, le prochain match ur ileɛɛeb ara umyurar. Ǧǧi Lḥaǧ Yubi, ad nruḥ ad nutlay f temlilit n lMOB n Bgayet, tarbuɛt n l'Entente n Sṭif, mani tarbuɛt n lMOB terbeḥ.